โยมได้ลือเปียธาพุทธมนต์เนี่ยพุทธมนต์คือหาธรรมมนต์มนต์นะหมายยังไทม์ได้เปียธรรมมนต์เกียธานะมนต์เกียธาให้ไทม์อากุมติดๆภาษาหมายมนต์เกียธาอากุมตามปฏิปุตเปียธรรมมนต์เกียธาอากุมนั่งอดเมียนเต้น้องพุทธศาสนาน้องเมรินบอกเปรียอดเมียนเปียธาพุทธมนต์เกียธาให้อากุมติមានត្រឹមពាក្យថាពុទ្ធមន្តឬពុទ្ធគាថាឥឡូវអាត្មានិយាយអំពីពាក្យ3ម៉ាត់នឹងចុះហាក់ដូចជាការបញ្យលភាសាខ្មែរផងទី1ពុទ្ធមន្តទី2ពុទ្ធគាថាទី3មន្តគាថាអគមខ្ញុំស្ដាប់បានទេញោមនិយាយ3ណាចាត់ទុកថាជាការចែកលេងមួយញោមចុះព្រោះវាអត់ទុកចិត្តការឡាយហ្នឹងដោយសារវាសេវាមិនសូវល្អតែលោឡាយឡាយទៅដាច់ពាក់កណ្ដាលនឹងធ្វើការឡាយលើក្រោយទៀតដល់ពេលយ៉ាងថ្ងៃហ្នឹងចាត់ទុកអាចែកលេងមួយញោមបន្តិចចុះទី1ពុទ្ធមន្តទី2ពុទ្ធគាថាទី3មន្តគាថាគុំនេះខ្មែរយើងនិយមណាមន្តគាថាគុំនេះអាពុទ្ធមន្តនិងពុទ្ធគាថាហ្នឹងវត្តចោលហើយខ្មែរខ្មែរយើងពុទ្ធមន្តនិងពុទ្ធគាថាគាត់ចោលឲ្យតែមន្តគាថាគុំហ្នឹងសប្បាយយកមកបើនៅស្រុកថៃចំណាប់យើងទៅទៀតខ្ញុំស្រុកថៃអូយមិនបានទេឲ្យតែឃើញលោកទៅវិខ្មែរហ្នឹងឲ្យតែឃើញតនោកត្រេកត្រាអីស្បងស្បងចពោមិនចពោមានស័កយន់កវែងកវាមអីលើមុខផងហ្នឹងហ្នឹងតាមសុំមន្តគាថាហ្នឹងអត់ចោលមកបើបានតែយើងហ្នឹងប៉ិនខាងសំដែងទៀតណាមានបតោព្រះទៅមានព្រះបុរាណអីចឹងមកខ្នៃជ្រូកអំបោះគាថាអីនៅក្នុងដៃអញ្ចឹងចេះបលិចអីបែបភាសាខ្មែរនោះប្រឡំបកើប្រឡំបកើពី3មេទៅអូហ្នឹងយកលុយទៅណាទេនៅថៃនោះស្រួលបោកជាងនៅខ្មែរទៀតស្មាឃើញលោកបោកទៅកូក្ដីគេវាសេម៉ាឡេញោមជួនជាតិម៉ាឡេនោះក៏យ៉ាប់ចំណាប់ដែរម៉ាឡេម៉ាឡេហ្នឹងមិនម៉ាឡេចំឲ្យបើម៉ាឡេចំគេគ្រូព្រះអល់ឡោះអ៊ីស្លាមម៉ាឡេមកភាគទៀតឥណ្ឌាស្បែកខ្មៅក្នុងគោមិនដឹងគ្រប់អីដែរបើណាបើម៉ាឡេមកភាគទៀតហ្នឹងគឺចិនម៉ាឡេបែបចិនណាញោមពួកម៉ាឡេវាច្រើនសាសម៉ាឡេបែបចិនហ្នឹងមកនិយាយដើមគេទីសោះនិយាយដើមគេទីសិននិយាយពីរឿងអ្នកជឿមុនគេថាគុំណាពេលគាត់មកលេងខ្មែរមកលេងថៃម្ដងអញ្ចឹងគាត់អាត្មាធ្លាប់នៅក្បែរម៉ាឡេដល់ពេលគាត់ចូលវត្តក្បែរនោះឬគាត់មកលេងទេសចរឲ្យនៅថៃហ្នឹងហើយតើឃើញលោកខ្ញុំលោកហ្នឹងមើលដែរណាមើលថាលោកកាន់សភើកាន់បិចអីរៀនបរិយ័តអីទេក៏អត់រវល់ទេតែឲ្យតើឃើញនៅលោកតាអីចឹងទៅមានស័កមានយន់អីទៅជាមួយផងមានថងជាមួយចឹងទៅសត្វរូបព្រះនៅក្នុងនោះនឹងយកវិណាព្រះជាព្រះអីនោះឆ្នៃជ្រុះណែអីចឹងអូយម៉ាឡេនេះស្ពះងាប់ញោមគ្រាន់តែថាទឹកផ្ដិលបន្តិចចឹងយើងចេះសោតស្អីយើងដឹងឲ្យតែប្រោះលើគាត់បន្តិចទៅម៉ាឡេនឹងជាងស្អីទៅទៀតឲ្យតែត្រូវទឹកមុនលោកដឹងតែមកចេះស្ពះចឹងក៏ទឹកបាត់ទៅឲ្យបោះជាលុយទៅគេនិយមមកខាងហ្នឹងនឹងខាងម៉ាឡេថៃនេះក៏ចំណាប់ណាស់ដែរខាងរឿងហ្នឹងជានីអាត្មានៅហើយលោកខ្មែរយើងខ្លះលោកមើលតំណងចេញដល់ពេលលោកមើលតំណងចេញលោកយករូបព្រះចាស់ពីខ្មែរទៅហ្នឹងព្រមការទៅយកទៅកប់ដីគ្រូហេតុតែចងបានលុយណាគ្រូខ្លះយកទៅកប់ដីផ្លាក់សមោទុកឲ្យវាច្រេះចាប់អីមិនតិចទៅកោះចេញពីដីខាងវត្ថុបុរាណហើយតាំងយកទៅលក់លោកបានជ្រើខ្ញុំរាប់សែនបាតអីនោះឲ្យតែគេរៀបទិញព្រះអីចឹងគេសួរមកវិខ្មែរអត់វត្ថុធាតដើមអីចឹងណាគេថាខងស៊ីនណាខ្លាំងអត់គេសួរចឹងខងខ្លាំងខងស៊ីនណាគេថារបស់នោះវាប៉កែអត់របស់នោះវាធាតដើមអត់ឲ្យតែយើងបឆោតបាននឹងយកលុយទៅណាទេនៅខាងនោះឆ្លោតតែបិណ្ឌបាតម្ដងចូលជួបិណ្ឌបាតជាមួយលោកវិម៉ាឡេគាត់ម៉ាឡេបែបចិនគាត់ចូលចិត្តយកលុយយកកាក់នឹងបូជាលោកព្រោះគេសពលុយឃើញយើងបិណ្ឌបាតគាត់ចាប់
lui bọc quạt mà cá đạp đa nhọc thong diêm miền lục lá lục ọt tố lục kết và có đoạn mơ với những đa nhọc đa lục lục đọc bên lục kết chê lô được tiền thả lô người phơ chạy chạy lôi à thưa mà này gì đôi chị lên sau chứ cô chôn chiệt thay hay năng mà lê bẹp chân nó cổ quật chừa rừng kia thả cùng này nhôm tay chân nắm á ấy là cái cha để cha tập ba mươi lục đây hai rừng môn kia thả cùng đi miền tây là nóng mê riêng bọc rẻ ở miền này nhôm nóng mê riêng bọc rẻ ở miền môn kia thả cùng tỷ miền ta rừng bột tẩm môn hay nâng bột thạ kia thả tập bây giờ bột tẩm môn hay nâng bột thạ kia thả rừng môn kia thả cũng nóng mê riêng bọc rẻ ở miền lào nâng dây nè sọc mà sạc đạp tích của nè sọc đăng lên lại nâng à vậy tới đây hai thạp bột thạ kia thả nhạc mà nhạc bột thạ kia thả sẵn miền này thả ธรรมเทศนาบอกไปเรียนไปคลาบองในยีแบบรีรีจังหวะโดยยังใจเทศนาจังนะมันเรียบิเข้าต่างลายสมัยมวยตะทากดไอยังตะบานในมูลตะการตีนตีนให้ประเทศไอประเทศไอบองใจอาการในยีแบบรีรีรีรีไปโยนยังแกหายท้าธรรมเทศนาแบบรองรียีรีรีจังบองใจไปโยนยังบองกันแค่ถ้าแบบรองรีปานเมียนเมียนไปคลาเทศไปเดบสามปุตเทศนาเอาเนื้อสระสนับบองในยีเจนเพศะแบบดูกาบโคลงจังจองจองเมียนเคลียเมียนเอยังคาตะเกียธาอุทธรดุมโนปปแปงกเมียแถมเมียมโนเซธามโนมายีเมนอสาเจประตุเทเนปีสเตเวียกราวเตเวียแบบจัวจัวประตอประตอนั่นนะอันนั้นก็หาท่ากำรองแก้วธรรมเทศนาเมเรียนบอกประหัตไปได้ปองเทศนาเนี่ยสลดสมัยบนสนับเมียนไปครับปองยีรีรียังกระปานี่ยีรีรียังมองโดยยังเรียบรอบไปเรื่องนี้ไปเรื่องโน้ตสับยังไงนะงานแบบเพียแต่เมียนเปคลาเทสอ่อนยีรียังเต้คือยีแบบเกียร์ถ่านยีแบบดึกกาบโคลงโดยยังตังอ้อยกอดโซดยังไงน้องแกหาท้าปวดทะเกียร์ถ่านอยู่พายปวดทะเกียร์ถ่านนั่งไงอ่อนเมียนในยีไปเรื่องสะสมสะสมเต้ยีไปเรื่องไปโยนมันนู่นไว้รอไว้กรอไม่เกลียวไม่เติมบันดัดโดยโยมจะนำมาเรื่องโลกโซดสดำมนุษย์ตัวชั้นเนาะเซวนาจะเปลี่ยนเรียนนางปันติตานางจะเซวนาโปจีจะโปจันยีนางเอตามแมงกัลโมตามังเมนไปคลาภาษาพุทธสมัยจังแบบแบบเกียธาจังอันนั้นก็หาตาโปตะเกียธาโปตะเกียธาเมียนในชาสมัยแบบแบบเชี่ยกำรองแบบเชี่ยเชี่ยกาเชี่ยโคลงนั้นระบบประปุตรูการยีสมัยระบบเนี่ยสลดสมัยมุ่งเมียนปีภายในตีมุ้ยแบบยีธรรมดาดูยังยังในตัวมอตัวมอจังแต่เป็นการในยี่มาภายในที่คือในยี่แบบเกียร์ท่าโปลตัวมอชลองชลาวอีกนิดนึงแบบแบบจัวจัวประตอประตอจังมองแบบดูการจองดูยังดูยังจะเจย์ขณีผู้อาญาผู้เอเดเกจะเจย์ขณีผู้เนี่ยดันจิตตาดันไอจะไปดันไอเนี่ยยงแต่กินในยี่แบบเกียร์ท่าเกียร์ท่าเนี่ยแบบกาแบบโคลงแบบบอดปีประมาณบอดปีประมาณนู้นนะสมัยประเทศพม่าจังได้กินใจเนี่ยแบบจังอันนั้นอันนั้นก็หายท้าโพธิเกียธาโพธิเกียธานั้นตื่นได้ก็นอนกาไปโยนมนุเตใจปีข้องใจปีตรายด้วยธรรมะมันเลือกหลังจังมาเนาะเลือกหลังทำไมท่าอาเซวนาจะเปลี่ยนเรียนนั่งการมันเสพกบกุลเปลี่ยนมวยปานิตานั่งจะเซวนากาบูจีการเสพกบเนื้อมันดัดมวยโปจีจะโปจันดีเจนั่งโบชีความตรบุกโกโบชีมวยเอตามังกัลโมตมังใบนี้จีไฮในมังกลโยมเมืองปีตึดาโยมมาจองประเจติเมืองปีตึดาทั่วท่าท้าปุตตะเกียธานั้นประปุตสัมได้นำใบเอ๋ยเบอร์ตามไปยังสับสับสัจจะใดไม่ขึ้นในยีไอ้ดังเขาดังเต้อัลเมนโยตุปรายนึกนองการในกาเปียอันตรายนะใช่เราสีเมียนบานตัวเนี่ยคลาเตยโยตุปองถ้ากับอ้อยเมียนอันตรายยังตัวเนี่ยคลาเตยโยตุกาปีครัวน้ำใบคลังปากไก่เมียนจังไงนะยมอ้อยเมียนจังไงจะน้ำมาปวดตะเกียธานั่งคือเชี่ยเมเรียนบอกประสามปวดได้หนี้เย่บ่าวบังหายปีเขาปีตรักดอสัตอ้อยสัตนั่งเมียนปัญญาสกอลวัยละอวัยเคราะห์ปัญไตการหนี้เย่นั่งคือใบเกียธามันเย่ใบเรืองไงรีเรืองดีในขนมสมัยคลาเตยคนเย่ทอมนาตัวเตนข่าวปณะสัมเจนปุถโธพระกเวียสาวัติยังวิหารเตเจตวันเนนาทบันติกาสารามเอยังอื่นใจยังบ่จะไม่มวยสามปุถนองปองกงเนนาเนนาเ
Thì cả về mà đi bị khẩu tương lai nó cứ như vậy thôi mà đàn chị nắng cái hai tháng không ròng gì ta miền bê khá tiết phong sloi chlong ở đây phong gì ta tại anh ở đây đứng bạc kia tha cả ta không ròng kèo đôi à mà sâu sạp mà chẳng cả hai tha mẹ cô là sống nè xe và na cho kia liên năng văn đề ta năng cho xe và na phô chia cho phô đi như năng ê tam nhang cả lâm bộ tâm áng càng thì gì bài nâng cả tháp bút thạc kia tha nhung bút thạc kia tha nâng nóng tự đá đang bay bị vô sát bị khó bị trời tê ọt miến dấu bút thạc kia tha na mối từ sâu đang bay vò có đang bay sống đang bay thì ca phía luôn rồi đang bay bằng thêm ở tờ rất ở tờ phố lê ọt miến thế nâng dạ cho lo mà cả nà dương dấu bút thạc kia tha nâng tập ra nâng đây mình trời về tờ chiếc đuôi ra thằng nam bị khó chứ thằng nam nâng kia tầm ra tập ra sai đấy thằng nam nè nam cồn cả đời nó kêu tâm đau cả đời sai cồn cả đời luôn chứ cả ba chứ co chẳng hay sao anh cho tụi chia ba ruột cả bé là bây không bằng lệ bạc nam nâng đam bây chia ba ruột cả bé với pro tài cám với ngọc từ sau thay nâng dân là là giờ bột thì kia tha bỏ bé nó từ sâu đam bây đánh ba là từ đam bây đọc kêu là từ đam bây cà phê mau là từ đam bây hai giờ đây ở châu là tiền đang đam bây mình thèm ở thật ở tập pol là tiền đam bây say na rộng xì miệt bán cũng gần tiếng này bột kia tha nó kì dây khăn tự đá đang bay phải vô sạch đang khâu đang trâu khăn đó nha là do tôi bà khăn đây tha sâu tự đang bay bán sẽ đây xuống đây bị châu tiếng là mình đang rưỡi xóa nhưng nhóm trâu đang tha bột kia tha ní bà giam bốt bóng xẩm đáy đang bay tự đá khăn tự đá đang bay sạch lốt mà đấng bìa quay bị khó bị trâu cứ miền này thanh đạt tăng lại nó chia riêng ở vô lòng vị ở tận đây này của kia thà nên đã về dân dân cua cất đai này nhóm về để nhóm đi buôn lục từ chắn ở lục chạy từ sâu của kia thà nó tới bà đề đô bà tê sở vía sao chạy đúng nè nhóm này luôn sâu đấy và sẵn ba nhóm có là cất thắng kia thà nó sâu tới đằng bay cao sẽ đây đó nhóm ở cao đây thì nhóm ở chia bây giờ thì mà nó không bằng chia riêng lên tháng năm và đạt sái tháng năm cổ nặng bay chia ba rút bè chứ việt trời tam phật tử vì cua tại dương nó thừa tục nó chặt thầy bà cua thì kia thác tự đại đồng bề ảnh chiếu cho anh trạch đồng kia xa trạch đồng ảnh này này cua thì kia thà nè ta ở nó không kia thà nó gửi bên đây thầm ấy thì khơi trong dây bị ấy hay bị to bị luôn ai sẽ đạp tới bị ban sẽ pin nắng ấy nhung cua thừa tục chặt chặt chẳng á nhung cả ná thì dây từ đâu lùm cha vì khẩu xa mà đây để châu luôn sẽ đạp tới nhung cả ná cất chơi cất thà để nào để dương từ thôi kịch hoạt đây cho mùi nè sọc nè từ bẩn bát cái đầu từ chăn kẹt quạt cam với thị cái đầu và chỉ dục bò trong cái ná cua sâu bột thật kia thà nắng chia bẩn lấy rứ prai thật phò ba mình ban bẩn lấy tê ai ban prai mong thật vì sai nè sọc dương nhá cả mình xếp cục bột cua pia mùi cả xếp cục nơi bẩn đất mùi bồ chia quan tro bột cua để cua bồ chia mùi tặng bay đi chia mang cua đọt đom can châm miệt đà mùi bay đà mùi thằng cua bột nông phèo để dây mùi nông dây trong mong từ vì con ban chia phải giáo cho đó là chị nè sọc lại bởi dương bởi lây từ bang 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 nhân tứ nè sọc phải đập bàn mà giang bị lươn phong sẽ đập bán năng bên đây thẳng mệt là vì dân phụ quát non kia từ vô lòng đây xây thạ ca sâu bột tật kia thà nấy đang bay phải giáo đó sẽ đây xua sẽ đây rồi cầm chặt on tay nó sẽ qua từ vinh tiền đại bột tật kia thà nấy kia để dễ cái prang được trong số máy muốn đam bay ao sạt lô ban vô đăng tại bản đồ khi bị khóc nhiệt đấy sập ngay đầu bây giờ prang trong đây vẫn cứ nhà bán chỉ bây giờ thế nữa sập lô bận bạn một tia quạt trong bậc hơi chăn nam sâu ta đai ta đai số quạt bận đăng đường còn đăng gì ba vợ tôi nè sập tới cũng vợ tôi cũng cả luôn nè sập từ đai từ sâu xa ấy rồi cứ rồi cô lên đường đường đăng vì biên đặt lô đầu bây giờ chỉ cho bò trong cái này tha bờ sân chỉ tự bận bạn tự chăn tia quạt cầm về thì muối giờ bột thực kia thà năng chia sầm lại được phò cà sâu thì xa bà lấy rồi dương khai bị bạt bong cho bạt na ẩm nhé còn chào bà lấy của sâu bà lấy phong tử vì mình khát mà ăn đi rồi dương sâu là sầm lại cái lô về bạt thì dùng sầm lại ngọc nia tôi bạt cho bạt na ẩm nữa của sâu bà lấy từ phong tử miền prai từ phong tử và sân việc on na miền sầm tập hiệp ban thì prai về rồi vô thêm tiết nữa liệt về rồi vô là dương rất là o tiền nhằm cái na cái thằng ba mặt ban sâu ban thì giúp ra ba chiêng phong cuộc sống này sẽ làm toàn đấy, sau bây nhom cái này cũng sẽ làm toàn đấy, miền bê làm mà đang dây thả mạch phò, vì chế tần lồng lồng nhá,
bà ban dầu từ dây chi tiết sai nè sọc dương chi sầm rai con đáp nó còn ba chiêng ta mà đong còn ba chiêng à ca để số nó mà rơi đòn chẳng á dân nhóm trợ trợ đăng tự đào trợ đăng ở nhà tàng nè bộ tàng khoa trợ đăng tự đào thập phụ tự kia thà nó kê pra nó này ấy chẳng á pra nó này phải dồn bị khâu bị trợ ghê mình men dầu từ sâu đầm bay thì nhóm bắt biên chẳng này ta cả na dương dầu từ pra khó vì Obama được dương pra tham khó chẳng tham nó kê bậc cái sầm rạp cồn cái đau hỏi anh từ lết đầm bay chia ba cặp bè về lên chia chạy từ lên mà đong tiền rồi về lên tràn tới với pro tài cám khôi gặp bè thèm tiền từ sau ngay giang đây lục sâu thoi sẽ đạp dù dù tâm khơi bàn ấy nữa thế nhầm lử lục sâu thoi ra tầng ngày đừng khơi chặt bong nữa ba bậc cam ấy sắp bia vừa đi on trái cũng khơi tầng nà rồi xì nơi tầm là chuột nia nơi chuột nia chọc tê nơi tầm miền pành hà ấy chắc là gông nơi tầm là gông chấm đưa nơi chấm đưa vừa rớt tầm đòn đạp tầng đọc về đòn ngày mỗi pro tài cam hỏi mà anh bị giỏi tiếp bộ đạo thân án đọc một thầy cho nam không rõ bán cái máu cho bạn ấy bởi thầy có hỏi dễ em tha miền lục la lùng dân tiền lục tha cho buộc nông bộ đạo thân án đọc cho nam khách mạng ấy sắp từ vĩnh châu dư xu ta mà ngay bạn bạc hai mà hỏi kê cô khai gì xa vậy ấy từ vì bà bạn đây nó hả nâng mơ bì dương nâng bìa lệp thân nam trời nó bị giống trong cái này như trong cái nó cho thà phụ tử kia thà nó cua vô tới đầm bì ví dụ là sau này sau thái ví dụ tới lo chuyện và bàn chỉ bà lấy phong thầm rai phong một về và bàn bà lấy để sau mà bàn thầm rai bà lấy sót nè sót đang rương tề nhá nghe bà lấy sót nè sót đang rương tề xong bây từ lâu đôi khné cũng đang rương này còn thà lo nè sót sọc ngày ní còn bàn phải này nhóm chặt tục thành nhóm còn bàn đi sầm nang thì cho nhóm sầm ấy điện chặt tục thành sầm nang thì cho bảo sao mày môn đại trong cái chỗ nào sao mày thành công riêng này giống nữa mà đông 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 ai xa thiệt là nạn rọt ấy nè mày thành công riêng này giống sao mày xa thiệt là nạn rọt ấy nè sao mày nóng á miền đã sập tết nè đại anh đang làm pi pô tập bài chân nè cái với nóng á nè to tai chi a cha bà lầy chỉ nè châu riêng châu bu riêng pô tịch cả tiền che bà lầy nọ anh đang ai đang khai đang ở tận đây này pô tịch cả bạn dây bị rừng nạ sọc nạ sài với sang ta sâu nè mong bố hạt ấy bố sở máy nó kê đi dông sâu ta bà lây tì bà lây sọt nè mong sẽ có bà lây sẽ có bà lây nhóm đang rừng á bà lây cổ xà la thò mìa cổ xà la thò mìa chia gà ta thò mìa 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 nhóm nạ đằng ọt mìa nhóm nạ sẽ đạp cái cạt bây tệ ọt ui mìa này chê hình chê hẹt đi con ạ gọt mìa này nhóm vì mìa ta ôi bà rô nạ sốt nhóm thanh chẳng hả thì cô nói nhưng cái này chỉ đặt là này nhôm chỉ đặt là rừng ấy sâu sâu khnhiều lo mấy trăm lo mấy thì chỉ đặt là rừng lục trăm mấy năng sâu sâu khnhiều nó tụi mình vì mình đang ăn tận đây nó ngày nay hồi giờ mày muốn cái này nhôm tao bay phong thì sao tao bay đây vì miền mồ hạn vậy nhôm vậy thì cho vậy đào nhẹ trả bảo an tịnh mà mày cạn toán thì vẫn đằng ngon chẳng rồi mày muốn lục ta lục ta lục bộ hai lục riêng là bay là sập hơi bút tập vai chân nã đại kinh dây bự rừng đẹp bật rát dây bự rừng sâu thỏa đi thỏa nục chẳng cái na tịch tuổi nơi con đường cầm pi và đất nâng phần lô ban từ châu liên và lấy ý kỳ tỷ đầu về ở thời liên đang prai thảm mạch đầu về chẳng à chờ liên prai nông phong à liên có mình chăm phong được khăm khăm mây mây phong prai tới cái lái khá về loạt rừng luôn ai phong prai tới vì nơi chẳng dây rừng luôn ai dây rừng khó về rừng trời chẳng tới vì cho anh đã đọc chạy đằng phong có bằng cá nơi tầm loạt môi thả nè na hiền dầu mê riêng bọc bè nâng từ sâu từ thị bài ở nơi sọc bài chi bì xa xâm rái hiền thị dầu từng dây chi bì xa máy nâng nâng chmua tha krap thọ bè nè về trên nhà tâm liêm khâu chảy máu nâng mụ chả dấu vì mình khâu chẳng đấy mụ chả nó mên mên lõ đấy đang cầm nứt cọ chẳng đào phê là chẳng lô khmên khmên krai krai nó vì mình hiền phong mà đang miên hẹt phong lấy tọp to cho môi lô phong còn dùng to to nè tớ tăng nâng sọc tăng khoa tha sau ban tập lại đây phụ tập bài chân án á phụ tập kia thà năng ban tập lại tới hiện tại là mùi tập bộ sai tham miền này chẳng đi chẳng đi chẳng đi chỉ về đây và sau ra bị thua mình năng mua thá à grab thọ bảy rồi mình đối với ban chân á bị khai phóng thầy à grab thọ bảy năng còn nói nên sau bảy một lâu sau này anh khơi thà nè sau này muốn sợ đằng đường thì ban tại cha bảy ấy nè riêng phụ đề ca ban chơi đời chơi đời năng còn đằng khai hơi vô từng giây chẳng từ tại anh chỉ sợ hơn đi sợ hơn đục đó về sau mai khang cai cai cầm bị khổ cầm lo cầm lo song cái chuyện là
đại hội ta đại dân nè cầm lục lọt cào cào nưng lô bị cào toàn sao mai bà răng châu nè đâu bị cho cầm đất riêng toàn sao mai tịch bị thà cầm đất toàn sao mai trong dây thà miền hai miền phò chơi nhôm miền hai miền phò chơi cầm đất toàn sao mai nè chặt đào chà na khơi thà bờ sâu tập lấy thứ ban bị chọi tê mình đang rưỡi tê hai phò bị oi bờ dân cô nằm nè chặt đào prai mà giang tới lục ban trên tơ cào tới khơi phùng mía khơi thay khơi tơ tê kê nưng cái miền put tập vậy cho nặng sọp sai tới lô con nom nên chập đám ca cầm đợt prai hay còn này này prai tới bữa nào prai tới bông bông prai tới khi ai thì lô prai tới ru miền ru kri ru sâu rư đầy song là vì mai muốn nó lô ai prai cũng lại là cà thoa prai tạm bữa nó phụ nó chơi riêng đi đã bây giờ lô con nom này prai tới cái cháu là bố cọt phong ai phong thì đồ rướng nữa ta cầm nó cầm à cà thoa prai hãy có bằng cá nước bị bằng cá nước bị xâm lạp mùi tha lúc xa máy lúc xa máy thoa xa máy lúc bỏ rán thoa bỏ rán nè tại chẳng mày dưỡng cái nào rừng liệt bỏ còn làm biên cổng lúc nó chỉ dìm bài bạp nó rõ nhu mà cái này không cái này trâu nè dây bạp bị khổ xa mà đấy nà vì nây bỏ lúc lại nà cua lại nàm cua nó phụ nè chà chà vì muốn chạp đàm liệt bỏ nè thầm mấy nâng thá cổng thoa xa máy lúc xa máy thoa xa máy hỏi cổ bà mô này ai ta đai nó các bạn các trụ nó mà cầu nó thá bồ ran thoa bồ ran lô bồ ran phụ sao máy phụ bồ ran có chấp đào miền lang nó sọc mày nói cái chuột này tới vì là việc được bạn sọc dương chẳng cái bạn này bạn nó phải chuột này chẳng cái biển là cá liệp po chẳng đây lan này mày muốn có miền chẳng đấy tại đời mình này chạm tẹt bỏ phụ vì khổ mình bị đừng đục phố sài về chia sao máy muốn lục chiều chiều là phong tới trời là lục chạy đằng chẳng cứ chui quầm trâu cầm lốp ai phải cầm pi về tới đây bị đọt là hồn mà đọt sập ngay nè nhiều miền sệt nông cạn đăng thà nên miền này tham ai cha nên miền này tham bệnh hồn đòi giờ bồ đề cam chục nia không những trấn nữa đời xa dân ban mưa sầm rai nhiều dân ban mưa sầm rai những ban mưa bị xa máy nè bồ đề kia than cái phải tham bệnh miền này tham bệnh những ai trụ bị khó bị trời bạn còn vì muốn ăn miền tây vì muốn nông phía trên bờ lầy là vì do ai thay nè sập bật mót nữa tại chân lô cha tây ca những ôi chui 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 nè sa đam thầy chạm vào chuột này vào chuột này tới chuột này thầy mà đó là cái này là cái đường đăng rướng cái đăng khâu cái đăng trời tức này cái đường lưới cái chạm đam trút mưa lục lục mà chết lục khâu na lục trời na ấy giống nữa có chạm đam giống đây nên chặt tóc tha cầm nhôm đường sầm nang tách sầm nang trong tháp bàn đăng thoa chỉ sầm rai chỉ đan tách nhôm nên lục tê sai sọp sai giống trong bàn tách bằng sao mày muốn và còn sọp xài việc sơ miền phong mà giá miền là bà lây phong năng tê năng miền và mà nè tê để đặng chẳng nông na bạn đồn ta dương sự phía đông hoa bị tràn ná nông dù lê à bồn chẳng ai bạn đồn ta dương sự phía đông hoa bị tràn ná nông để xa tha mê rên bọc bè năng châu tăng phí xa mây na bạc ổng đuông ổng ấy nà mà tòa lời nông dương miền đăng phí xa mây miền này thầm mệnh ná thủy trấn thì sâu sâu thức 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 sâu bị chết đó nữa giang ban nhung cả na đam nhau tha thương phụ thật kia tha đi mình men vô từ số đặt bấy và đánh ba đặt bấy hai giờ đây it mình men không tự đại nhận thế cứ pra đặt bấy bị chul bị khâu bị trage đọc về giống đại quân nè vô từ phạt chế bảo sân chỉ số có bấy dây bị sầm rải phong tại vì mình này tham mấy chẳng nè ở nè sọc bàn đằng phong một đoạn bà bàn ra đây bài lo mong sầm rạp nhung cả na tha ca ni môn từ chăn châu từ đâu có hoa mà đó mình cho bạch sâu thế có bệnh gì mà có bệnh gì bà cứ từ tam phổ quát này bồ tát sa na vì khâu sa mà đây mai muốn về đời lục châu từ chăn chẳng hạn được trên đất sóc về để chăn hỏi cái bàn chặt bị khâu mong để chiều chiều nó ao với nơi phật ta là một tình yêu đại lư bị phật ta là một tình yêu nữa để a cha cho nam mình giới họ nó tung ngọc đây mong cối mà lột phật ta là mô tần yên à bị tháp phật ta là mô tần yên nó trong dây tham miên bị khom ao nó chỉ nhận để dễ bình dồn mê điện bỏ bẹ nó đam bay ở nơi sọc nó ban tray o ở nơi sọc bị xoang ở nơi sọc bị lư ở nơi sọc bị rít riêng chặt đôi thai chỉ ca to nón đằng quần đại phụ nơi sọc tầng lái nó chỉ cất cù lù kì bậc kia bài kiên tật mà giang tới vị chia tuần tì bỏ bị khóc xa mà này phóng chăn hỏi bỏ của cụ tự bạc nó vì mình cần đầu cô trâu bị vô nè sẽ đọc đầy thò mà tê xa na tới à nóng cái hai thả nó mô tận đi bài thả
Keatha, Puthadeka, Thamatesana, Dam Bay, Nyang that struck out each day. It had a boat and ear, and a boat and ear, Keatha, and a boat and ear, Thamatesana. Minute happy is a day that we call Yotan Jay, Pale Chan Houden, Dam Bay, Nyang that struck out each day. I was a by long. Survives by no tour, meant to buy South Kakai. Chong Jay have a soft flag, banjo dunga. And then get high time and a boat and ear. ដល់ពេលអនុមោទនាគេធ្វើក្រោយផាត់ក្រោយការឆាន់បាយផាត់ផាត់បាយហ្នឹងគេថាផាត់តាអនុមោទនាទៅបើឲ្យត្រឹមត្រូវគឺលោកដែលចូលទៅឆាន់ផ្ទះគេនឹងនិយាយធម៌អាចស្ដាប់ខ្ញុំយ៉ាងបានយ៉ាងស្មាជានិយាយដែរថាពេលដែលខ្ញុំនិមន្តលោកទៅដើម្បីបានប្រយោជន៍គឺនិមន្តលោកទេសនាមិនថាកិច្ចខ្ញុំកិច្ចអីក៏ដោយឲ្យតែនិមន្តលោកទៅដល់គុណមើលបើជុលធម្មទេសនាទេយ៉ាងកណាសួរមកសំណួរពីសំណួរតើតើរឿងកម្មរឿងផលបាបបុណ
bà ta ban sâu sâu ta bà lấy nè sọt ta đang rương lô cái này anh đang rương nhưng việc bà bạn đây này đúng của là dạy gì xong ai tới lo chứ anh đang bốt thật kia thà môi tiết hai tập bốt thật môn mấy châu thì bấy nữa thì môi chung giấy à miền bay nó bốt thật môn bốt thật kia thà năng môn kia thà cùng sọc sọc bài à lộp dạ à, sọc sọc bài nhôm mà đây cả tội tệ sọc sọc bài tới nhôm miền ấy mà dạy nhôm đạp tới dần nhôm a xua môi tiết hai tập bốt thật môn bị tha bốt thẩm môn bị tha môn đấy nhá đại mai dương ta xây mò nừng nờ đại trường to này mòn tạ này vì sao bảo là màn tạ này để bây giờ ăn mai thầm điên mai ăn môn này môn môn nữa nghe miền này tha bọt miền này tha sầm đầy phía xa rư cẩm nật rư tha tua sản nạ mê riết đáy bộ nẹ an bộ nẹ sát đáp nâng bộ nẹ sâu nâng cọ bay cực cái hai thảm môn bị tham môn trong dây thạ sầm đầy sầm đào bị bệnh clear và vô các buồn cho bạn đá nẹ sâu nẹ an nẹ mơ nẹ lư tầng lái nó có bay tới đây đi hai thá mòn tạ thì sáng nó miên đây chẳng đó về dân bị tha bốn thẩm bốn đấy nhung để dân cho nam bị tha là mi môn lộ màu màu chấm ran bốn thẩm bốn màu chấm ran bốn thẩm bốn là đại cha cho nam giấy mình là thà hai lục nâng một phạt chê nợ phía xa nợ sầm đây nợ mê đến bọc bè nâng đang bấy ao nè sản tăng này nâng bàn cực chẳng là nhóm à lâu thamà này dễ ông phí tự đại này bột tầm môn ta bột tầm môn cái bà nâng tự đại ấy tìm môi bột tầm môn bà nâng nâng tự đại đàm bấy ao nè sọc bàn cực trẻ đi bà chà nà rộng khó rộng trớ sqo lọ sqo lọ trọ sqo lọ trọ ở cả nơi dịch đây bị về cả nơi đây tọ slot cả nơi cả yên cả má chúng cô thằng vừa bà nâng tự đại thì mỗi cứ đặt bay nó sọc ban chẩm ran pleasure chặt chạy tàu đường cài dụng đặt đập bay tự đại thì bay bốt tầm môn kha cái áo chmu tha bà rật nhôm đại lưu bà rật đấy bốt tầm môn kha nó sầm đây bỏ bẹt kha nó cả lại kha lục áo chmu tha bà rật tạ bị tha bà rật tạ nó prai tha cầm chặt nơi đây sao mòn mê này thắp bút tâm môn khla nâng đại lục sâu tơ nâng phạt chi tơ nâng prao được không tự đáu đạm bầy ai bộ sát lục tầng lai tiếng chất tiếng ngay tiếng tôi tiếng thông đại bàn lư nâng một toàn bàn lư nâng nâng lư to to kia nâng ai cá nữ mê ta chất tìm bút kia tại bà đặt tăng thơ đạm bầy cá mê ta chất ô tha tha nhôm tầng pi nâng ra cam ra cọ kia chắc nâng rồi bút tớ đó bà ông cùng dây bà ông cùng sâu bình dồn sâu đam bay ao sát tầng pi nắng vì riêng thu sáu bao ca cùng côn kia chẳng nghe kịp tự đa đam bay ao ao bộ cầm mà nút đại đại việt miền cầm nôm cùng côn nắng kia nắng ban lư cái này nắng tới miền hai miền phò lái chặt đam mình thu mình thoi chặt đam lược đây vậy kia quân tầm môn rưỡi parat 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 nắng giao từ para đam bay sát lô nắng cao nắng beta chất đam bay ao mình thu mình thoi nơi à cầm hăng cùng côn nắng nhung nắng giăng ta bà rất đôi đôi mệt tạ bà rất cả thà cả thằng này giờ mệt là xấu đấy côn lọp lử đấy cả thà diên lý nữa cả thằng này đúng nè nhưng mà nó bị tối nhưng đang y tế rồi bây tập bù hán cũng đang tại cái thà thoa luôn một cái miền thoa mà mệt nó cứ thoa đến khăm ao thoa cả thằng này nó má đấy ao từ xấu nó khăm ao lì ấy nhưng mà đang dễ khai khăm ao nhưng phong bị sờ lạnh luôn nó khơi nhập ở trẻ nó sâu được khăm ao lì ó đợt chắc nữa
đó về xong bây tập bô hoa nó còn mặt đằng tha ta cả lần này giờ mê từ sâu một tập môn cả lại nắng và đất cả lại nắng ta bị pha năng tự đại ấy tam phật tới cả lần này giờ mê từ sâu nó phải sam bột bằng riêng bị khâu dầu từ sâu đang bấy sầm ruồi chặt phụ ạ manu tương lai để thọ miền cùng nông nông bị khâu rồi đường đá đến biển dễ miền lộ mà cầm nắng chân vừa xá lộ chân vì bị và bột mà cầm tới lộ từ bạn để bạn thua lộ từ cùi cam mà than mà thế nó cao làm chừ từ đó lại nóng về đồng khan vì pa po là rom phụ ạ manu lại nóng về giống nẹt ngon nó vì chập đam một cò rừng thừa chỉ sầm lên thừa chỉ rụp ấy lại lại đón lộ chẳng lộ về rom xuống cảm mà than về một cáo vừa nơi vừa thôi chôn nói vừa nơi khai nữa cô ta lót mà đâu có đẹp mang đây vinh thì là vì bà sang bột bóng đăng lại nắng thằng bóng của bà thả lấy giờ bột bị thật thà cốt tư là lời riêng đấy cả đàn này giờ mày từ xấu nữa bóng của bằng riêng tới bóng của sâu tử hãy ao bị khổ tương lai nắng nữa giờ cả đàn anh từ xấu phía xa nó không nông cả đàn này giờ mày từ xấu nó cứ dễ ẩm phí vì khâu luôn ai ta vì khâu chia mà nội đội mà đây và cốt chia mà nội đội mà đây hay vì khâu chia bộ cô đại mật biết biên chỉ một nô đại miên chỉ tận nà cõi tê chỉ một nô đại sẵn đau chỉ một nô đại bạch nà tách chầm nghi ấy nghĩ lắm nè ai có tòa bị bậc ca prata luôn ai chỉ bộ cô đây mà đây hay quên dây ta sát tăng lái mình có bay tròn phi nghe tê mình có bay mưa nghe khnê mình có bay đậu rừng nghe tê có bay bạch nà cái đây sọc đo khnê là khnê đam bay ấy đập về dâu từ sâu phạt chi từ đai tới cụ tê và đa tăng lái nó có chập đam score làm phi bị khâu tha phụ đô của miên gầm đất cõi đại có chập đam liền sao chết nhung à phòng người đầu đường cái đã bị đăng cái thấy cái menu o ta mẹ cõi con tập bóng đá bị mất con luôn được châu tới prau cái lại cái giống về rom sơn o đã bị đăng thấy cầm cái màu đong o ta luôn chỉ menu miền bạn miền ấy nông thôn miền bạn chỉ vớ nó miền chỉ tân na cõi luôn rồi menu bật na tại ấy giống chan là mà tịch tôi ấy giống màu mình chọn chụp ấy giống tới có chụp đam thì chạy chân nó bị khâu đông tư là mong cái lực lên tự bây giờ phải đáp prau nó nơi chẳng bên nào đang cái lại nam miền đường là tam công nên dân tới dâu từ sâu tới mà sân để sạp tăng quan nó bằng sạp tới đằng đường rào đang có chặt chẽ chặt đằng kia prà nó tự đau dân tê đã về dân là lấy lột lá lột gió tụi prà nó tự đau đằng bấy cầm chặt kì nên nhôm nữa nơi không bao nhiêu và cái là rừng thừa tiệt mày hay toàn hay lang nơi thì năng này môn lột tay để con nó mới đặt thua nào chặt chai mà tịnh mơ lỗ giờ xấu nè nàng sâu đấy lát thì ngay cái bên thoa pin thoa chơi nào bao kê luôn đã tới đôi để ai chạy vậy đôi chấm riêng này cái lê lô nhân thứ lô la tới cạch bọt cạch lê nhân máu đã thuận ba tới phong o cổ sâu sâu tư hỏi nó không ăn tới đây thôi bỏ kê dọc ngay nó cái sâu nó sắt cầm chặt cầm chai bọc bạc bọc bay anh tơ cái lai ảnh tam cầm chặt cái lai nâng ở đất thần đi bọc bột bọc man on châu màu đã bay bằng hai ba là mấy đây che cầm chặt cầm chai phụ na nó cứ tơ cầm lạp kê mà lố cái này nó ăn tận đấy nó cứ thả bột sâu tới ăn na nơi tận na ngon bảo ô mọi nước tiền nhóm ai tích coi chế tận na có đó phía xa sâu tới nó bay bằng plan kì chẳng hỏi nhận sẽ công đăng ở đây vì cua thấy tiền anh thử mấy đám bay bàn ở đây thử mấy nó anh nơi cái này nó có sân thì miền nam mà đúng mấy nó anh từ slow từ chất là o từ miền beta chất từ miền chia sẻ cô miền cầm đông nó luôn này tê đám bay bạn để bạn cho môi mà đúng chung với luôn nó từ rọp an kê smart strong miền sơn nam này chất trẻ chui dọc ở xa giống như nó đây bị ruột trẻ sừng cua trẻ nát ở sâu trẻ lực lây miền chất ở thôn hay được cho hai năng bay đang bay bằng càng cao sập bay năng hai bòn hai ô nè chất khang mà hộp bay hộp tật ấy giống tư trẻ nhom làng mày giống như nè vì cua tàn chắc này nhom vì cua tập ra cua các bạn bọc luôn là thơ giống bánh ở nè sọc sài anh như cái bài nữa đang bay ở việt ban dịp này để chị đừng cọ đào như thế nhom phơi luôn ai thế nhom từ hai lâu từ cầm chặt cầm chai sấy a ca đại lục từ sâu trong chặt trong chai nó bông nọ cỏ nó hay non sợi đây ban vì nè gọn miên hay giờ bột tập môn tập ra nó đây nữa anh đại phật sàn bột bông riêng bị khổ đam bay từ sai mới ta chết nữa đam bay từ ao phụ nè sạt nơi chung với những ban sọc sâu tập bãi nó cũng cần hay dương sọc thằng ấy ni môn lục từ đam bay cầm chặt đấy cô nó trong con nam sâu sâu luôn xong mới sâu cầm chặt đấy mới hay lục thì là xấu nữa pin anh pin nè pin đâu anh na anh nơi ta na cầm chặt ta na đạn ta này lên ta này đạn nó ta lên đâu hỏi cái cho lui được bạt từ nhà sóc xa thuốc xa thuốc từ nấy bờ nâng bờ bờ chân chia thà má tạm nay bờ má pha thằng nó cũng non chẳng lại dục tiền ô thoại mà đúng được không tiền cho cơ thể lời mà chặt tiền thì co sang tiền thà mấy anh còn nợ sai lại đằng phong ấy chả mưa được mà chặt tiền cái mưa ta kia chặt lo chặt ban nhà mình đấy sáp tầm toàn ban thưa ấy phong
hai lô mau lên sâu cầm chặt cho mà miệt rầm chẳng mệt nhưng miệt rầm chẳng mệt là vì anh toàn đang thơ ấy phong nữa ụt hó nữa ụt hó là nhôm nè sạp chị ăn nó chưa nhôm nâng tiền nâng cái tháng chạm mượn chạm mượn mượn được chạm tiền thì sân tạm chạm tiền nâng cái chất bàn rừng bàn cái chị mà đủ chẳng mệt đây toàn bàn thơ ấy phong là người làng môn lô tự hai lô tự mà cầm tự sâu cầm chặt ấy nhưng cần thầm bệnh nhưng miệt rầm chẳng mệt ụt hó nhôm chị ăn nó đâu nâng lại nâng miền rất miền đồng nai ai thuê ấy ban tam phơi chật trong cạch cái con là của ban ưu thố nữa mà sao bằng toàn ban đăng pi mà cha phải năng tại cha đăng giang bài chúng sắp hai lô mà sâu cũng chặt nhưng miền rồng vậy à mình chọn cầm chặt có chọn cầm chặt đây mình à mình chọn cạch có cạch cũng anh tham mình cạch có thế anh rằng nơi nghiệp nghiệp mày ơi và này hai lô mà cầm chặt ai chẳng miền rồng chẳng bằng gần rồng dơ người rồng cái đôi tay kia thế nhung à mà đôi thì mới khỏi vì mà đôi sạt lô ở nông miền rồng đôi tay kia đang bàn tham tham bữa tam bữa tới hai chừng rải chụp tia thế hai lô tự sống giống luôn bàn tham chụp tia thoa chơi thoa quỳ như nó mà bột ra miền dây thế nó vừa chia được bò độc gì ở lô thế bột bàn bậc riêng giống thế cà dầu bờ đập đất tự sống đam bay sầm rô sầm rô chặt bọ phụ manu tập nó nhưng phải bàn này lấy nó ngay đại sầm khan nó sầm khan trong tha tự đại thì mỗi cực bạn đăng phí dịch đây sầu chỉ sầm rải mà được côn miền này tham hay nhưng cần nào cha nàng đoạn bàn chỉ cả tệ là về tỷ pì nâng ạt tận đây nâng bảo sân để đáp bàn tới vì chui sầm ruột hơi chất thôi nè đại minh cầm lung cung cuôn thế này nên về thu sáu bao nhiêu đây nhớ nghe nhung mà giang lục práp tha nè sâu và đã tăng thời miền bê ta chất phong nè để dầu sâu đó nè từ tờ đại bồng non tha thời giang bách nhá ai phụ nè đã cam đã cọp lời chất thế nó được từ chẹt châu hiền tây là về giờ cái này tờ bồng non gặp chặt mà nhớ mỗi mà sạ sân đó là tầm tình chạm thay thay nữa đã lôi chưa đó đã ở màn mê thêm nhớ một con sman đã bàn về nó của rau xì tôi chơi đất phong đó từ tiệt hơi thứ mấy lôi bàn mà bị kê vào bàn ghế vì mình sợ rồi chặt để bây giờ chọn rau bún cà phê luôn hai lô cà phê sâu miền Nam là bàn là bị ngay nó chụp cái này đây cái hai và cái ngọt chạm để ra bài đặt nói rau bụng khơi dù dù tôi bắt tôi lô tiền mà bắt tôi luôn ai nhưng mà luôn ai là ngủ ra hôm nay mình trai thì nhung bốt thầm muốn đây mà bạn tự đào thì môi cho từ sâu đã bay đầm rừng vì khó bị trái đọc về tỷ phí cứ dâu từ sâu đã bay ở cuộn đã đạp tầng lái nó bị chà na hay cá nữ mê ta chặt chặt đại thọt đặc linh khlong đây cũng đúng mà vì miền đông đang làng ở miền chia sài khu trường môn ở vì thôn chẳng thể đôi đã bị khâu cho từ sâu để tê đa sẽ đạp cho từ bốn răng đường rò rừng bị khâu nó khơi tới đọc về đăng thái lộ bộ mà nuốt lộ miền ấy vẫn lo làm mà nuốt miền khlong đã mũi đâu bạ xây chẳng hai bộ phốt práp mau thành chăng bộ phốt práp tha chi mnu châm nghi ai nghi chăng miễn ai trơ bơ can ca rung bộ phốt phong ai phong tới có chật tơ chẹ nó phụ lộc tới vi ban bơ giao chăng đọ pê tứ đai thi 3 vi miên parat khlas nó sâu đam bay cầm nhau đam bay đạ toàn cam phlâu chật tơ đọl phụ a mnu khlas đai rưng ru vi miên chăng này nhung ô tho tha bơ crom a mnu na đai chẹ tơ biet biên kê mần lêng mần chụp mần chơ chăng miền bà rát khla nó cứ để dây ẩm bí chú mua bà bốt chú mua bà thoa bà xong rưu chú mua sạch tê bà đà đàm bây ai bộ nẹ tăng ngon nông đại nơi cao mà nay bộ tê bà đà tăng lái nó bộ tay tay nó bàn lư ẩm bí chú mua tê bà đà đây chỉ mê bọc luôn bàn lư ẩm bí bà bốt bà thoa bà xong nó cả chất cài cả chất là a là nhắc nhung vì là việc đôi bộ nẹ rộng xì và lì thị hiên khla ủ thó đi còn trai khla đại rộng xì tam phùm nó sọc chê tà rô đừng nợ sọc tích tích lùi đi lùi đó về cái dọc mùa mê bọc luôn nhóm sai khăn đấy nhóm sai khăn nó một số để đạt tới về chạm đam khá lại về chạm đam riêng a chiến môn nhóm dồn lên miền bắc đạt khá chẳng ám anh đô đại bà bạn giấy ao sâu pi côn bột nhé và càng pi côn bột và thua và song đang thấy khổng nè hàng đấy cái miền bột và thua và song nơi bị cào đó nè cái rọp an bột tá nè cái khổng nô lo tá cái miền kru lo tá là về bà đặt cái lá nó dây miền chmô tê bà đa tơ cho môi phong ấy mê bà anh ta ấy dẫn tức của cái anh ta ấy dẫn là nhóm vì miền tức đáng dẫn này bà đặt cái lá nó cứ chẳng sau tớ đang bay cầm lai tê đang bay ở cái anh ta ấy dẫn á vì vậy đôi thay nhóm con bò là về con bò mà nhóm bị trụ lê nhóm bị lê bay lọc bay lo nó cả hai vì vậy mà sao nạp bà đặt vì mà ta vì mà ai nó đọc về cho mà sáng thì dọc bị mài mà nó lại mài hai chứ nó ở hai đập về mai hai nó bị lư mai nó bị cay chừng việc còn tao lo một tiền mà
vì mình men tận bay cầm chặt bằng bãi thế còn tay vì chỉ về xa đang bay cầm lại chặt ở về rừng trôm tay cầm clear clear pe cầm hiền pe miền bà đất khá pra nó tự đáng chẳng đáy này nhông bà đất khá pra nó tự đáy chẳng để mà nông nà rừng rô nhưng mà bà đất nó bỏng miền tê bà đà khá nó miền bà bạc ạc ca đó bà xa bốt ao dâu bị xâm đầy dâu chú mô bọc luôn từ sâu ở vì khổ sâu nằm bay cầm riêng nơi bộ đại rừng rô rừng rừng tầng vì miền chẳng khá đáy và này xong khăn bì kháng đá nó cứ sâu nằm bay ở nhà sọc bàn đăng bàn dùl chà nà xa xạch đầy nắng thì bì nằm bay cả mê ta chất ở miền chia sài ở rộp an kia chẳng tì miền miền bột thầm môn này ná dâu tự pra nằm bay cầm chạm chạy mục tì à lấy thì bì thầm chụm dậy chọc chụm dậy thì bì ấy nè dây bà rướng môn kia tha à cục nè à môn kia tha à cục nè bột thầm môn bột thầm kia tha thì bấy môn kia tha cũng à môn kia tha cũng nên ở miền nơi con quân đại ca thì bị tha cùng môn à cùng kia tha cùng nơi con mê rên bọc bè ở miền thì công tên dây thấy cái này đi bè bàn giấy môn kia tha cùng cái này đi xả sớt ra bè dây ở miền này ở miền cái này là môi môn kia tha cùng thì ở miền là rồi chẳng á à môn kia tha cùng đi với cao trên những bì phụ priêm phụ y say phụ tê bọt đa phụ cà na cha phụ nẹ bồ phụ say na say say nó đại phụ kê nó vừa chặt dâu ở cái này nó nằm bay dâu chị ạ chip chẳng cái chúng đó là môn kia tha cùng chị bị sau chị doan chị ấy tới nó đang bay đầu dâu nơi liệt sạc ra hai ạ bị tận oan nó với miền đồng nai non ca biệt biên chôn được tới nó bàn phá mình bàn phá ca bia bàn phá mình ca bia bàn phá với miền này chẳng mềm à rừng oan nó với miền chẳng mềm môn kia tha cùng này kia dâu tôi pra nằm bay thưa ơi sự trở bọc luôn nó khó khai còn từ lưu chung nó có cái anh ấy còn từ lưu chung nó có biểu là ai chắc nó chú ý cà phê chú ý prap chú ý nó bây giờ ngay với miền chẳng đai với miền tận chẳng mến con tay mình mến chỉ mê riêng rồi bọc bộ phút rồi miền được nó bộ đề ca thì ở miền này nẹ tầng ngon nó ra là bây bị cháu chứ vì hạn đồ chìa là bò rô xì chẳng á ai bà lấy ai kia tha tên nó sổ dọc nó xây xây với những việc chìa là bò rô xì bỏ đẹo này nếu không bộ đề ca thân miền này hai môn kia tha công đi nè vừa tiền toa thế nhung vừa tiền toa thế chôn ca của chui bàn kha chôn ca của ọt xâm rạp ra xam bột với nhá đạm bay ai sát lô bàn phọt bì ô bạc tử vẹn phọt ông bì chẳng rái và xam bột bằng riêng sát lô ai bằng bẹc lụt này đôi là thamạ bàn tử xê hạ đôi chì phọt tư lý nó tha môn kia tha bọc bà rẻ nó cứ dây bóng dây bà rương ca mân bà mạc à bà mạ tố à mà tăng bà tiền à thực đây mình bảo mát mình bảo hai thuê mình cực lớn mình bảo hơn nè chỉ hát nói ban non đấy đây sọc xem sàn ô thò như bương ca bạc bò chẳng ca bạc bò nhóm đang sai cho nhóm này bạc bò trong khán lơ luôn ai mình prà cương thập bấn mình ngục mình nguy mình o hầm láng ngục bái hãy score cho ra cho bạc lo cùng bảo hơn cùng thằng thông cùng chơi tờ họ lột mà thấy buồn máu trong miền sơn tây nâng luôn là nặng bạc bò ca phân luôn ai bạp nâng á nhóm, bạp dạy bạp nâng á vì chúi dưỡng biên sạp tập hiệp phù à ca đầy biên sạp tập hiệp phù tư tư na mọc na vì mình đại biên phanh hà nó chặt tục tha chi mà nuôi biên sẻ đầy vì chê thật sọc nóng ca bạc bò chứ nghe à cái đây sọc đại can mơ ca mô phi đầm na đào phơi bò dưỡng mình đại biên phanh hà đi cả thật sọc đại ca trên bì ca sang sang trong ná sang trong tha dưỡng mình bài bộ phút bằng riêng tên chắc bóng bằng riêng ai phân luôn ai chắc ai phân luôn ai cũng có vọt chào luôn anh hỏi sừng khâm thạc bàn sóc ông phi chôn được tầy ca đây bọn ông dây chẳng á nhặt cho lóm này nhóm nhặt đạp tới để quân mình dây chẳng với cho một nụ phân khi em bán mến chẳng á đôi thằng nhóm đừng ngủng hỏi nhóm được sâu xua lộ để quân ở cái này mất ạ anh à khó na trời chẳng lộ của bạp tới hơi luôn anh từ bà đại bạp tới bàn sóc từ xua thả lại nó hai tập phân này nó hai tập phân này và tại phân bạp nó hai tập phân bụm nè dương cơ nó xong lâu ông phi chôn được tầy hay đâm nào tới luôn anh về đây cái đây sọc cá láng gừng cá trên bị dược tảo đó tại ở vậy đây phải xem bột hàm bỏ bột tốt nữa cứ cá đây luôn ai mình phơi ấy so và hai về và ma tăng buồn hỏi đây sừng khầm ạ sạc cam hay sừng khầm thà cái đây sọc đồng màu rồi thà bạc bò tới ban kia thà em bị bẹt cái con tới sao vậy lấy được bốn lần à chấm riêng phong tới cá phong tới chỗ ăn pre nâng mua rồi nữa chơi là đáy chơi nhẹ tới chơi chơi cua lên tới nghệ về nghệ sâm tới viêm vô thì thật ra phong ấy phong tới cứ công tập cặp bài cặp đa nó này
đó bây giờ nghe bộ côn bài nâng cái đại miên pành hà bài nâng cái hai thà chỉ nè đại mình bưng bẹp luôn này nhưng mà làm mình bưng luôn ai cứ dưng và bột bưng lên là bưng luôn ai bị mà mặt nó không bỏ mà miên luôn chỉ tì bưng mình thà bạc bỏ bây giờ luôn ai đang nhung miên là na chui dưng ban thế viện miên xây na môi mọc hàng cả ấy xong mà chui rèn xe lan còn đo bị mục dương nó chui phạt cho nhau miên này hầu dương chưa tập bật này bạc cho miên này bánh mới con bánh mới đây mình bây giờ bây giờ đây ở chợ chợ từ một từ ấy hay tạm miền xây mua tạo trồn một cái việc làm còn đọt một hạt chanh còn đọt một hạt chanh với miền chẳng thì mình miền từ rừng bây giờ nó dân bây giờ nó lo một miền cô là xây miền tây cảnh miền ấy na bà lây do này na nó bà cái chứ nó bây giờ thì sợ thấy đi nhóm tam tạ còn làm tam tạ xây mua mua sớt rồi rụp doan lô chỉ được xây lô ta xuống rụp lô này rụp nó châu từ cái chọn làm có sao so không ai bạn đã về quạt bá cơ sự vật tập hiệp ca trên bì ca bà chặt lan thái cái bao cái game nào kỹ như thế thì hay plug bao cái bị thùng à tới đang tới à mau đang mò phục như đại trở lại hay lan miên cho bạn mà lại bao kỹ như thế thì là cái nào bao kỹ như cái hạ bên này lên được bớt cái chập đào cái lái mũi cái trượt đào cái lái mũi cái trượt cường sập bằng cái lô miên nó luôn đào bây giờ chuyên chiết thái miên sự vật tập hiệp cả bao bó sự vật tập hiệp với cả trên những vị phụ quạt đó à cả đây quạt bao cái rốt cho bạn bao kê đó bây giờ bây giờ nó và nơi bây quạt trên tập ban sau có từ nước cô lục ta xuống tụi mình năng lục ta xuống năng nơi nào không số một quả bao bao chưa đam thật đường sơ vàng bao cơ ta xuống nào chui ba năm miên đấy nhung ta xuống năng nơi nào thì chui quật lục năng tao đo nào hay cứ chui thấy đoạn miên này lục lục mà ai chui ba năm nơi luôn này lục nơi tập quật bóc ra mà lôi na chan bao lục chui thấy lục rồi mà nục bây nhập bật tay bây sọc bao mình bật thấy buồn màu tăng chụp tăng ngày ta xuống cái nàng coi mà cười khọt nó còn đọt mới ta xuống khán này chỗ tập quật này họ làm mà bị khang đó họ lấy ta xuống ta nó bắt đầu khọt thế này nhung mà được bình tập bình đấy bằng lộ tầm mùi chứ vì ở miền tây cứ phụ kê sự vật tập hiệp để xa cả bạc bò nữa còn tái nó về luôn ai sự vật tập hiệp này vẫn nực cười nhà bà tàu này thì với nhỉ nó về nẹt ngọp nó mình bắt tô về đường thái đành ngọp nó mồng vì mình cứ đục cho bạc ra cháu với mưa hai nó này về tới gì bắt tô rừng mưa nẹt ngọp miền bà tàu con nó về tới chạy mưa về khơi bà tàu nó về khơi bà tàu ngó mau về cứ đục tà chẳng ta má về chạm ngọp tới gì chẳng có những cái mưa cứ đục giang cả chạy bị luôn ai ở đầu tua score thật luôn ai nơi sọc mai dương á, bạc lấy nơi tập tàu, đường sập băng nơi tập thật, nơi tập ấy dạng bác nơi tập mạt, hàng thà lan thôn oi, tới câu niệm miên nó chơi tập lớn nó bọc mình tới bong lối nó, ao tập làm thông dân, miên tập ẩn tập romna chơi bán đấy nhung, ngọc tập chạm này, rừng bận dạng ta, bọc bong dây dạng lãnh băng luôn ai, cam ăn tập mạt, non tập đâu đầy xem sàn, đặc biệt dương dầu pin nó tập ra đồng chỉ vật bỏ dương cướp ra, cứ miên tập ai nhung thôi, dạng á, đặc biệt xem sàn nó ngon đấy nhung. Nhưng tôi sốt bà lây sẽ ở miền tây ở miền bà lây na chui bá này nhưng cũng bà hai đang tập cặp bài đã bà bò nó miền là bị giạt đúng không ơi bà đẹp bằng riêng là bị giạt nhung bà đẹp bằng riêng là miền ở bằng sấy thì hai mình vài bằng bằng tít nè tít thật tập bẹ rụp bẹ hay bạc lan rồi luôn này cho cân bằng rụp bẹ không tít đó bà bán đấy nhung đập rụp bẹ ở đâu nhung bẹ rụp bẹ ở đâu lan bằng nhung cù rụp bẹ ở đâu cặp bài tăng rụp bằng tít chui bán đi bạn na thật đã sọc giờ nó cái tờ khả năng đã hơi cái miền nè cái vô này non cái miền kêu tranh bộ sai thằng cái này nó bị sạt sờ nó gặp ngày nó mà mê cho cao trụ chơi lời khả thọ cả ngày na lục chai lục ấy na kia nó chui bàn chui từ mưa đó thằng rò pon nè cho đạp luôn ngày mà tờ chập khâu tờ đạp bàn mà đẹp tính đẹp tính năng kia cần sấy bàn tờ là bồi được ở chỗ tờ bàn quạt tờ châu rùm sờ đạp rừng sừng cung bọc quạt nữa về để cái nạn bạn vô bài cái lại có là miền chiết dân công có tất đạp nhóm nó vẫn ở cha bà nà roa là dụng nhóm cha mưa năng tất không thằng khe nè nó đi tất đạp ai cổ ơ nhóm mạch đá cá chân nam này bàn sọc ọt nó tên tất xua đại khơi nà xua thơm mà sao mình khơi nà xua mùi sao có bán này nhóm sẽ đọc dương chẳng á nó nghe nhóm ăn cái hai thà chứ bạc vì mình thông như tâm lọp á à chứ bạc bà tê hết đôi bạp cam pho đó vì mình thông dương tâm lọp này ta lọp từ na từ nó rồi vì thế vì chia à tại cha đặc robot chuyên chiết đây bộ đây mô hạ mày dương vì bộ đây mô hạ cứ thiết là ngông bộ nô đây miền thiết là ngông nó cứ chân ô được không thoa tạm môi bạc luôn tại đây tram cái này na em nghi ngờ thì tiền ló tiền cọ mình tiền ló là gì bường mình thắt khâu vào ban na đây à tại ban sập va chạm mà họ cái gì tâm lọp mà đong pi đó hay cứ nâng nóng ngồi nghĩ tình một mình thế nhiều thằng mạch phải giặt sao mà dầu
ហើយប្រយ័ត្នសមយោហ្នឹងអាគុំសមយោត្រូវទេពេលខ្មែរយើងបង្កើតថាអាគុំសមយោមានន័យថាអារឿងប្រយ័ត្នប្រយ័ត្នហើយប៉ុន្តែកុំភ្លេចមានគ្រូទៅផងហ្នឹងណាគេអ្នកនិយាយពួកគ្រូថ្នាំហ្នឹងអាគុំសមយោប្រយ័ត្នក៏ប្រយ័ត្នដែរមានថាទេបើអញមិនឲ្យប្រយ័ត្នទៅគេលោកគេថាអញវិញហ្នឹងប្រយ័ត្នទៅចោះប៉ុន្តែកុំភ្លេចអាគុំផងអត់សមគ្នាដល់ពេលយើងអ្នកបើកឡានអ្នកបើកបរកស៊ីហ្នឹងប្រយ័ត្នសមអាគុំសម
lòi nó bị nông kia nó bạc luôn kia nó tam bớt tới bờ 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 ở dây tới rồi tam bớt bờ ong dây bự đứng bây giờ sao mà vô miền là bây giờ đây sao mà vô rồi thằng này anh cao mò nó cam tới tạ tay như luôn nó hai tập năm ban đầu bà hai thế làm thông thế nó bay nó hai đi trăm sáu sắp tới rồi ở từ si ấy phát ra từ pi đa pi lia ba sai bạc lai cái đó nữa đó hai đi rồi ở bây giờ tại bữa rồi nơi nó bây giờ tới bây giờ kẹt lo từ si của thai luôn sọc phép của răng băng tới vừa từ rừng soi chợ đất mình vừa rừng đây nó bạc cả nã đọc luôn anh tới bây giờ cột mà sọc tới bây giờ từ rùa bàn dù nhìn chắc á rồi cột tam chấm luôn năng tư mẹ bây giờ sọc phép của rùa bàn dù tới khi bây giờ sao mà vô nhỉ bây giờ tăng bị đề đào chồng quỳ dục và lục bây giờ tại bộ rừng si chọc bây giờ tăng bị đào xong prey non prey viên sai thì ngật thì miền bờ lười nào bây giờ là hốt đào tại cái nào của bây giờ nó khai thác bây giờ sao mà vô sao mai những cô dây chứ à cùng sao mà vô cô này lộ tham cái dây đó ai bị chặt có bị chặt tới anh tha đấy bạn đây cũng lấy à cúng mà bởi những trẻ ruộng họ là hồ tử ơi nãy sọc đường dập dập lời tham này dây bạn đang chân nhôm mình dây tiền đấy dây bự đường bay ra nữa bột tập môn bột tập kia tha ai nâng môn kia tha cúng nâng à môn kia tha cúng nó bị miên ở tập pool bán cả đại bạn đây bị ọp chỉ tì bằng xem sàn thì chẳng á về sai được lừa cả bây giờ này thông chiến này hai anh nói một men chi mê đến bảo đẹp thì cái prapa đang bay chỉ một là bo đâu xì thì mai giờ bị đám pra trời rồi nhóm ca sạ yuan ca đã kia thai non luôn bao lấy bao quát có pra trời bao quát còn vô luôn quát nói miền ở tập pol miền âm nai miền rất cái bao quát non pra nam pra ở về sạch non về mòm cặp mình một đậm chế nó cái vô tập pra non này thà ca pia chiết từ thơ mê tọa còn tọa bằng tới ban chỉ phải giỏi đó sọc tê hiện nay vì nghi ngọp vì rùa bàn dấu tôi bị cà bà tê bàn dấu anh ấy khá bà trời thân nằm á dược bà về trời thân nằm đang bà về trời tôi bị miên bà giàu dạng này và vì dương sọc ngáy vì dù tôi bà được nông rừng ôi sao mày rộng xì miên man bà tê chết rộng rừng ấy giống vì trời nhú anh coi ta chăm nó tôi ra nó dấu tôi bà lấy kia tha nó bòn bà ra thôi bàn rộng rừng nhầm ra nó miên tê tâm rùi tê nhưng đại khinh chuôn bón sờn chuôn này bón này bạn đây bậc khát châu lâu mà hôm nay thì tết giờ thì tết giờ tết với đây chơi sâu thì biết với đang là bậc khát giờ hôm nay tập hoạt động tập mò nó chuôn bậc khát đây lâu về chậm chắc đấy nhà ban chỉ kê dây nẹt vô bài cái đây lô tê sna cái đây nẹt nam buôn dây cái đây bắt tô bị phịa là ngôn bò dơ nó thay vì giang bài giang bài nữa ở bên điện đạp kê phong nhiều mươi có phải nhập khăn về miền nam mới có khăn đây mà có cái khăn này mình đây có sẽ đạp hai phò đây một nâng khăn là ná cô tự tạm mưa đây ta là nông giang bệnh bản khăn cỡ đó nè tỷ lang khăn những ngõ bài những điện đáp kia đáp ai phong ở bay kho bay tới nè mà còn dây bản năng chắc nhung tạm mưa tới về mình miền ấy lực năng thế thế thường cả bộ dài nè lời nhôm không bận dạ số bản nhung mà chơi tập to bộ dài nhôm thế và cần bà cao lại nâng mình miền phải nhá chơi tận dây thèm thời đầm nám toàn đo vọt lắm mà sạ vọt lộ tam phơi gần sai bàn tay vọt mình mở bị hồng pin làn chân như đường đường nghi đây nực hơi đo rương nước nhóm rương đa phơi đại nó kẹt tông rửa cùng kia than như vậy prạm đã sọc lại cho mà mình dâng thêm nơi tập bưng rương nông đầy nhôm bờ sân nhôm trong xã kru na mui đây một cái nó u tập một cái vì bà mà hà bà cái mà rồi phía rồi nhôm tự do à cùng kia tha rư cô là xây bỏ con mà bẹo cả coi nhôm đây cả đá nói chuyện nhôm đây cả đá nó là lại mình biết ai cái gì lại nó ra bầu làn địch nhôm đây ta đang mới giúp mà nhôm và sao đây ta nó hay ngược bật lại ngược cái hạt ấy nữa ô đang chăm group bộ chia to tiền hay bà cá bạp kia phong hay từ đâu quọn không nhớ không nó bớt dần nhôm đây cho lo lại nó mang mà giúp nữa
rồi bà mình chẳng có nhóm bị sao đã đang bẹt luôn nhóm phát ra thì bằng nhóm bạc là rồi thập hình đang tự đo bôi bài tất cả ấy thế lòng cắt và màn khai đang ở đây đang ô nó thầm không hiện bạc bò hiện dây thế này của bà cài mềm vì cái miền ấy cao với rừng dương bà giặt năng thầy nhóm phụ bò đó thế nè phụ ở rộp cái áp vọt bà tế kê thơ khăn nó chết thông chế bạc chả ra có chả ra cho cái mòm muôn bà chìa chôn kê vô đăng cái bà giặt bà giấy kê cầm rò miền cổ thả nè mai dương thì ngọp chỉ bà xe chô chân nào nó mà rô vị đá chả ra nó ngọp chả ra nè hồi khám ai dương nó là cung kia thả bò đô tê nà đại biển xô thái đấy bằng ngọp ấy thì dương và cung kia thả phong ấy phong ấy thả mò bà dương nó bị phơ cả xàm phốt bằng riêng ai bà giặt bị xo mà dô ai dô cứ ai dô nó bị xa bà lấy ai dô xạ rồi ai dô nó cho ủ xạ bà chai thì chỉ ai dô ai dô nó ai dô rồi ai dô nó cứ chỉ vật đại rô ban dô để xa ca bà giặt rụp thật hương nó ở dương từ phần lửa ở nó hơi bỏ màn cho bạch cá màn thì ngọt tật chạp này người nhôm trong bị sát kêu nhôm đập kêu nhôm phật ra nhôm đập kêu rồi kêu chỉ bị cào rồi ao cái nhá mưa là kêu nhôm đặt cả là lên đến để sông băng là nhôm đập là kêu anh lo khai chỉ về giúp đó nè rồi là kêu hiện tăng cho cái họ kêu một cộng tới tỷ cộng đồng ta nhôm mưu cô dạ phải dạ mới tập bưng rừng cho chồng nó mà khát lối thì nhôm nó vô lấy tê bẹ vào tao bị ai khăm ai có ở trong cả rô cả đây tiếp mà mò cho đây chập nhóm ai xuống non ban nhóm mà tham nâng bỏ sai rồi cố biến là đòn người này tại một ná người này bồ đề sát ná đây nà lên khỏi thế à rừng người này nơi nay ấy và là phía xa nơi nay nó gần dây thầm rạp nữa để châu được thuê ca chứ đó nữa à giờ mình thấy sao nơi nay đấy nơi nay thấy toàn khơi chạy có nơi nay đấy ôi cả nà nơi nay đó là khơi rương sọc tên nơi nay bông toàn mà thấy mà tịnh nơi nay đấy nơi nay sao chứ tòa giờ mình đập tay đập chân này đấy nè đập một hơi cho nam tới vừa từ một sáu nó mới qua dây thằng nơi nay có là nơi nay của mai chào bạn thường khác nơi nay của mai chào tôi thấy dương miền câu này chẳng miền cua xa miền câu nữa bạp sẽ đạp bạp sẽ đạp với sao tôi tự ôn bạp con anh nơi nay nó với anh nó vô cái chập cái ngày nó tới cả đấy thì vậy à đừng nơi nay ai đã lâu bán nó lâu luôn ai đó mình ai nó tới từ lâu bạp kê tới bên nơi nay hay có vật chọn cả thì giờ mình toàn phơi ấy phong nơi nay sẽ nhận sọc dương đừng còn khởi vật hạt ấy bên này bên trường nơi nay thế này tam ba tới nhận sọc dương mà đừng ngon pê tê còn ai sẽ đạp ban đang khó đang trừ và na thật lâu nó mình đại pháp đó dây cái viên bật bang nó dây đập vào đường à nhớ mà còn chờ na về tham ăn á lần nắng ơi chỗ bón đâu thịt bạt thật khang này bạt thật khang đó à lấy được khang khinh tê mà lên nhất ạ tị lấy score là tham ăn đắng bên dây tân trắng rồi mà tôi bắt khó bắt trâu mình ban được lại game score rồi và sân ban lô group kia nó trầm mà rồi ong nó sọc tham ăn nó dây vào đường khó đường trâu này sọc này tôi đừng ngon đúng hoặc mình là ngon mấy pt đôi ta dương này tê còn là dương mình bắt con ai quật đăng bên nào mà còn lại đâu đâu xì nó tự chạy đập ấy và tôi thật luôn tôi ăn trai rồi sọc mình là ngôn bây giờ sọc là bàn ta và nó khá còn sẽ đạp còn khơi dương dây mình tận đầu tới còn thay dương bị xây xây tới còn sẽ đạp nó bên đây tôi ngôn to thôi tại bữa còn sẽ đạp người của bạn thì dây tao mà khai vì khai nó còn sẽ đạp nhọp tịnh những giật tịnh chưa bạn đấy còn mà nash ngon thế hay là với ban chia tam vọt mình vô ham bộ bộ sát mình ao ao thuộc tiền to từ tiệt sai thúc ai bằng coi khôi suốt khôi sắp gặp hiệp bằng khai lụy cả ất với giàu bạn thì tạm vót phần dù rư hám bột bồ sát bằng nói thuộc tiệt à rương ai thuộc tiệt này nhung bà dương pra ai trâu với giàu với viên mình khôi tì tầm mai bà rẻ của miền này là thuộc tiệt này tì bạc thì sao bà lấy tì bạc nóng prai thạc và tịt thì kiêng tiền xây xây tổng hồng bồn mai nó bị sao bà lấy hát tì bảo đã về tì bạ thu bạ nữa nè à thu bạ nó có miếng này là mày đáo nữa thu thò ôm bó nó thì sao mà lấy thu thiệt cho bạ và trái thu bao đó là thu nữa anh thì sao mày chứ nữa thu nó không ăn thập ạ à, cái tệ kẹt mà này nó ăn thập sai đã bị hôi từ à quay đã bị từ đây mình tròn cái kia dây bường là bò đấy ôi trời ơi miếng sai bánh từ lơ mua từ lơ đã bị vị đó chuyện chuyện đấy khá là thu
thuộc vì sao mai muốn cái miền thuộc của ô cái miền thuộc thọ mà đà cái prà đã bay cầm chặt lần nhung là sao mai prang cái miền thuộc bạc bảo kê nữa cái ở nơi con ông cả này đang mình vì trang cái này thông lần rồi vì vì miền sạt đồng khán cái ở đang bay mặt lần được thuộc mùi dương chẳng là lại tôi sắp bàn được con ông cả này đi dương tới chung cái này bị thông lần bây giờ coi cho nông tơi ở sao mai nó cái miền tận ót bay ót tới ở thu ấy tiết vậy ở thu ấy tới hồi sai đi miền tận ót bay tận ót với toàn chi ở chung cái này nữa thuộc nó bị prà được con ông này dòng tá bị đáo luôn thuộc thì bạn thuộc bạn này đang bay cầm chặt lần đang bay tê đọc về tì bạ và tê tiền này đi cái pra đang bay một phơi sao mày muốn về miền pol mai và pol tê sna mà nó bị chăn chừng là lâu tiết ạ sao mày muốn cái pra chừng kiếm côm cái pra côm cái pra chừng kiếm cái pra tì bạ này cái pra tiền tại này của sao mày dương miền pol mai thấy ở tiền tại nó mà chạy tê chẳng hạn giống mà dương từ bắt đầu bắt đại chỉ luôn nè mũi trâu ơi mũi mình trâu ơi từ luôn nè rồi nó mới bây giờ gì prà về trâu bây giờ prà ba miền bây giờ chạm bay chỉ prà về tới chụp tới tập năng tới nàng cùi ta đã xa cục giang giống bà nhôm nơi không tì on pool có tiền tư xa vẽ vào một pool ở việt nam chẳng hạn không bây giờ tới có prà tới bọn bây giờ có bọn chào tới mình để chọn trong rừng mùi mùi nó miền tây bây giờ có phải trâu tới tiền thu rừng ham tha là nam ở tiền thu cho nó rụng nó cục miền này vì thế từ lười nhớ nó khơi nhà miền bây giờ đó bà miền bây giờ thì cũng oi được tiền và xa đi cho máy thì miền pool máy nó mới oi tiền trao với hiếng a che với hiếng bị bay đồ nó riêng vì là ngông chắc và xa nào và đặt nâng tiền về sạp kê sạp ai châu và xa mình chạy tàu đường tiền này với ở miền tỉ nơi khang chân nia sạp thamá nó lô kịp vô nơi kê thay.